Tëëkɛ mi banɛ guic kɔn Nuɛri kɛ kui̱ politika kiɛ siasa. Ri̱w Nuɛri ti ŋuan kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ diɛ wɛ jɛn ɣöö ci kɔn duɔ̱ɔ̱p dan lɛt politik rɔɔdɛ kɛ jɛ canɛ jɛ kui̱c. Mi kua lack of education kiɛ lack of understanding kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee ran derɛ politik derɛ jɛ la̱t kɛ jɛ. Ɛn politik is not all about ɣöö dɔ̱ŋ dee na dee kɛ kueth dee ran dee lat jɔɔ, no. Politik ɛ ɣöö ji̱n bi service mi gɔaa bi jɛ nööŋ kɛ kui̱ nɛɛni ku. Service ɛmɔ bɛ nɛɛk ku bɛ kɛ luäk, but mi thil lan mi lätdi, ɛnɔ, ca i̱ di cɔl ɛn ɣöö ji̱n ram mi mɔ mi ti kɛ politics. Ala siasa ɛ ɣöö ji̱n bi mi better than mi lat kɛ ram mɔ bi lat. Mi ram mɔ, ɛnɔ, cɛ ma thur cɛ jɛ lat den bi wä bi car bi la lat kiɛ bi duel wal bi lat kiɛ bi duel gɔr kɛ bi lat. Ɛn mɔ, ba cɔl ɛn ɣöö ŋak cɛ siasa cɛ jɛ lat kɛ ba jɛ nhɔk. Siasa ci ɣöö ji̱n bi gan muɔr bi jɛ näk kiɛ bi dhɔru bi jɛ juɔc, you know, kɛ ɣöö ba ji̱ kulɛ nhɔk kiɛ bi na kulɛ dual kɛ ji̱. Siasa ci ɣöö ji̱n bi na dual kɛ tin kɔn lätdi. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi ji̱n nɛɛk naath, nɔ dɔ̱ŋ mi ji̱n cuɛr mi di̱i̱t, kiɛ dɔ̱ŋ mi ji̱ ram la naath la ka gɔnyɛ. Bi go̱r ni ɣöö mi dɔ̱ŋ ci ram mɔ cɛ ji̱ dee thiap ni kiɛ cɛ ji̱ nyɔt. Dɔ̱ŋ cɛ ji̱ la riɛn mi ci lɔcdu cɛ ŋɔny. Gua̱a̱th mɔ ji̱n bi cu kɛc, bi ram mɔ bi kɛp, you know, bi yiɛn. Thinking that ji̱n wee dan dɔ̱ŋ bi na dual kɛ ji̱. Politician kiɛ ram tekɛ politics ci ɣöö ji̱n bi nɛy kɔ̱kiɛn bi kɛ threat, bi tëkdiɛn bi jakä hell, kiɛ bi jakä rol jɔɔni, a ci jɛn. Tëkdan kɔn Nuɛri cɛ bɛc ko̱di, kɔn ci kɔn siasa ci kɔn dɛɛk. You know, ala siasa la bi kä yɛn ɛ tin kɔn ti la ji̱ dhuaar mɔ. Mi ti kɔn cieŋdan te kɔn Nuɛri, alo, lät kɔn dhɔran, dee kɔn siasa use kɛ duɔ̱p mɛni. Dee kɔn lan i̱ caari, dee na dee kɛ ko̱o̱ŋ, dee duel gɔ̱r dee kɛ lat, dee duel wal dee jɛ lat. Ɛn ko̱o̱ŋ mɔ ba kulɛ cɔl ɛn ɣöö ɛ politic, kɛ ɣöö nhɔk jɛn ɣöö ji̱n bi na bi kɛ lead, ala you simply bia ko̱o̱ŋ, bia compete kɛ community service, ni tin kɔn in käm yɛn kɛ kɛ, tin thɔp yɛn kɛ. Ci ɣöö ji̱n dhin bi kɔn bi tɛr kä bi nyuul lɔr a baaŋ, kä thilɛ mi gɔaa mi bi lat thi̱n. So nɔmɔ, ɛnɔ, ci jɛn luɔt politika. Mi cɛ bin kä kɔn kɔn Nuɛri lo̱ mi ruac kɔn kui̱ politika yɔ dɛɛk dan kam dan kä rut dan. Banɛ ji̱ guic jɛ nɔ nɛnɛ. Politik dan a la ɣöö bi ŋak bɛ mi gɔaa bɛ jɛ lat. Mi guic jɛ nɔ ŋak mɔ la thuɔk derɛ service derɛ jɛ nɔ. A ci ɣöö dɔ̱ŋ bɛ wä cam ni yio̱w tin kɔn dɔ̱ŋ dee ben kä community la public fund. Kiɛ mi tëëk yio̱w ya ŋun ti dɔ̱ŋ dee kä community then bɛ kɛ cam. Nɔmɔ, ɛnɔ, cɛ ji̱ bi jak kä ji̱n, ɛnɔ, ɛ ji̱n politician, ba gui̱n jɛ ni ɣöö ji̱n, kɛ ɣöö cam ni yio̱w nath, ba i̱ cɔl ni ɣöö ji̱n cuɛr kɛ ji̱n kui̱c mɔnɛ. So siasa dan a ci wiaa wä kä cuɛr, a la ɣöö yɛn bia ko̱o̱ŋ, kɛ duɔ̱p dan dee Nuɛri kɔn dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Mi dhɔran mi thilɛ pi̱w, thilɛ jɛ karabɛ, thilɛ jɛ carɛ ti gɔw, you know, thilɛ jɛ mathuri, you know, thil jɛ duel gɔ̱r kä kiɛ duel wal mi gɔaa. Ti diaal ɛ tɔ̱ bia kä la̱t kɛ ŋu mi ti yɛn kɛ ko̱o̱ŋ kam ni kun, kä ko̱o̱ŋdun bɛ la duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. You know, bi raan liak ni rɔɔdɛ ko̱ bɛ mi gɔaa mi bɛ jɛ la̱t ko̱ bi community dɛ bɛ tik. But ci bi la̱t ni jɛ ko̱ ɛn a go̱o̱rɛ kɔɔp mɛ ko̱ ci ŋu ŋu ji̱k mɛ caŋɛ, you know, then yɔ bi cu jek bɔni, then bi la̱t ni rɔɔdu kä. Nɔmɔ ci jɛn duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ lɛt siasa kɛ jɛ kiɛ politik kɛ jɛ kä kɔn kɔn wɛrɛ. Dee ko̱o̱ŋ ni kɔn. Mi kɔn kä politik kɛ dɔ̱diɛn jɛ nɛnɛ. Kɔn wɛri ci kɔn politik, ci kɔn kui̱c mɛni. Mɛn canɛ kui̱c kɛ jɛ jɛ nɛ. Nɛ tin kɔn tin ko̱o̱ŋ kɛ kɔn kɛ juɔ̱ɔ̱r. Kɛn juɔ̱ɔ̱r cikɛ rɔ̱diɛn unite, cikɛ rɔ̱diɛn kɛp. Lo, whatever they do, they do it for their community. But kä kɔn gua̱th mɛ ci jɛn dan ti kɔn thi̱n. Lɛt jɛ kɛ ji̱n ba ji̱ liak kɛn ɣöö ba ŋa̱c ni ɣöö ŋak bumɛ puɔ̱ɔ̱t ɛ daman Nuɛr dɔ̱diɛn. So nɔmɔ ni ɛ riɛk. So mi ci kɔn wä kä siasa kiɛ politik dan lɛt kɛ duur kɔ̱kiɛn mɛn go̱o̱rɛ ni ɣöö dee kulɛ la̱r yɛ gua̱th mɛni. Ɣöö bi ŋa̱c ni ɣöö nɛnɛ. Mi cɛ ben kä politik lo gem ni kɔn kɛ do̱r dɔ̱diɛn. Do̱r mi dɔ̱diɛn bi ŋa̱c ni ɣöö nɛ. Ɛ ɣöö ji̱n bi cop gua̱a̱th ɛmɔ ko bi do̱ru bi jɛ wä lätdi kä. Ɛnɔnɔ. Ɛn siasa nɔmɔ kiɛ politik mɔ ci ɣöö ji̱n, ɛnɔ, bi däm mɔ dɔ̱diɛn mi go̱o̱rɛ ben ɣöö derɛ cop in wi̱nɛ mi bi wi̱cdɛ bi dueny piny. Ɣöö ji̱n go̱o̱ri jɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi ti nɛy tɔ̱ thi̱n ɛ ko ca yɛ jak kɛ yɛn group ni ti go̱o̱l kiɛ buɔ̱n ti go̱o̱l. Kuanɛ kɛp kɔn kɛ kɔn Nuɛri, ɛnɔ, kɛ jɛn ɔ dɔ̱ŋ tëëkɛ do̱r rɔ̱diɛn mi ca lath gua̱a̱th mɔ wi̱i̱ yɛn ko̱o̱ŋ kɛ jɛ. So ji̱n bi rɔɔd lath nhiam ɛ ko bi position ɔ bi lɛli bi jek. But ci rɔɔd bä mat ko bi däm mɔ rɔ̱diɛn bi dueny piny. Mɔ yɛn no̱ŋ thɔŋ mi ɣöö bi service bɛ ben kä ŋa, bɛ ben kä kɔn kɔn Nuɛri bänɛ. But mi kua ji̱ lo̱o̱ jur, ɛnɔ, I̱ ko ji̱n politician bi nɛɛk bi kul bi näk kɛ jɔak jɔak. Nyuɔth jɛn ɛmɔ cɛ la ŋu, cɛ lɛ jiɛn kä ŋu, cɛ lɛ jiɛn kä politic kiɛ kä siasa. Ba i̱ cɔl ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n nɛɛk nath, ɛ ji̱n luc, ɛ ji̱ ram mi ci corrupt. Ɛn ɔ ko jɛn la tuɔɔk. Ce̱tkɛ ram mi dɔ̱ŋ ca kam kɔm, and then bi mi cɔal i̱ nepotism bi jɛ wä la̱t. Alo, kɛm i̱ kɔm, kɛm jɛ ciɛ mɔɔri, kiɛ mɔɔr jɛ ni ciɛ mɔɔri kɛ lät. So ji̱ ram ba i̱ cɔl i̱ di, ba i̱ cɔl ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram mi ci nepotism ciɛ la̱t, kiɛ ji̱ ram mi ci corrupt. Ɛn ɛmɛ, cɛ rɔɔdɛ lot kɛ ram mi mɔ mi la politician. Ɛnɔ, cɛ rɔɔdɛ lot kɛ ram mi gɔaa bä, mi dɔ̱ŋ dee mi gɔaa dee lät community. Ko lät kɛ duɔr community, by the way, ko ji̱ require ɛn ɣöö bi tam di kɛɛli bi la̱th thi̱n. A cäŋ la rɔɔdɛ a gui̱c ɛn ɣöö ji̱ ram mi jiäk bä ni wän go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi all the desire tin kɔn in go̱o̱r lɔcdu kɛ bi kɛ päl. Bi go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n bi mi gɔaa bi lɛli bi la̱th. Ci bi go̱o̱r ɣöö ɛn a ko cä position mɛ cä jikä ɛ ŋaŋni ti̱ti̱ ɛ kɛ dua̱cɛ. Nɛ mɔ cɛ lɛt. So jak ni rɔɔdu ko run mi dɔ̱ŋ ci lɛ ben piny bä, bɛ lɛ la ri kä ji̱ thilɛ mi gɔaa mi bi jek, 'cause agenda la tuɔɔk in the end of the day, bi rɔ guic ɛn ɣöö ji̱n gɔaayi, but there's karma. Mi jiäk mi ci lat wa la ma la lunyɛ kä ji̱ nyɔk. Kä mi ci mi gɔaa ci jɛ lat, by the way, bɛ ben nyɔk kä ji̱ la mi gɔaa. So jɛn la lar kɛn ɣöö ɛ naath ɛ kɛ cɛr ɛ bum, ɛ kɛ lɛt ɛ gɔaa, ɛ kɛ rial rɔ̱diɛn ɛ kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn go̱o̱rɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ dee nyɔk mi kuɛn yɛ. Nuääri kɛ nɛy ti ŋuan, kɛ kɛn majority kiɛ minority bä somewhere. Dee kɔn ni kuɛ̈ɛ̈, kä dee kɔn ni ŋuan. Ku kɛ kɔn nɛy ti ŋuan, you know, rɛy rol ti go̱o̱l, rol South Sudan, rol Ethiopia, you know, dee kɔn tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ dee kɔn ŋa̱c, especially dhɔran. Duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn dhɔran dee kɔn la̱t kɛ jɛ. Kiɛ position tin kɔn in ti kɔn thi̱n. Dee kɔn guic ɛn ɣöö kɛn all the siasin ni kɔn kiɛ politician ni kɔn thilɛ kɛ mat kam ni kiɛn. A ram mi te kä South Sudan, a ram mi te kä Ethiopia, thilɛ kɛ ci kɛn mɛt. Ɛnɔ, kɛ ɣöö dee kɛ wi̱c dee kɛn kulɛ la̱t. Ko cärɛ kɔn tämɛ mi ci na wä kap. Ɛnɔnɔ. Cäŋ kɛ wi̱i̱ ti go̱o̱l ci wä kap kɔn ci, kiɛ nɛy ti go̱o̱l cikɛ wä kap, kä jɛn ram wecdiɛn. Mi cia wä no̱o̱ŋ ɛn gua̱th mi yɔl yɛn a no̱o̱ŋ rɛy dhuaarun. Bi yɛn ŋuɛ̈n ɛn kɔn ci jiɛn kɛn ŋuɛ̈n ɛ ti, ɛn mi ley cia wä näk ɛ dɔɔr, bia ri̱ŋ ni bia jɛ da̱a̱k, bia ri̱ŋ mɔ bia naŋ dhɔrun. The same thing kä kɔn kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö dhɔran ɛ jiɛn ɛ kɛ la kula däŋ ni kɔn piny. Bi nɛy ti bikɛ wä gua̱thdan wä kɛ lɛth thi̱n, bi nɛy ti wä lɛt, bikɛ lɛt gua̱thdan wä kɛ lɛth thi̱n. Ba dhɔran ɛ jiɛn gua̱th ɛ kɛ la thar cieŋdan. Dunan thar cieŋdan i̱ yɔ, banɛ mɛ dan ci kɔn jek banɛ jɛ kulɛ bi la̱t gua̱th mɛ. Ban mi ci kɔn lɛt inɔ, ci kɔn go̱r inɔ banɛ wecdan, banɛ jɛ la̱t. Especially mi jiɛn ci wä kä Juba, kiɛ ci jiɛn ci wä kä Gambɛlɛ, ɛnɔnɔ ko jɛn South Sudan kɛn Ethiopia, guäth kɔn ti kɔn thi̱n. Kuɛn dan ci wä jek, kiɛ mi dan ci wä jek, bi yɔk, bi nyɔk mi naŋ jɛ cäŋ. A jɛn bi dhɔran kulɛ wä riali kä mɔni, ɛnɔ, so whatever ci jek thɔŋ mi bi nɔŋ dhɔran. Ban nɔmɔ thilɛ jɛ kɛnɛ kɔn tɛmɛ. La gui̱ny jɛn ɣöö nɛmɛ ci dhɔrä, ban mi yɛn guic kɔn ɛ kämɛ dan ti kɔn thi̱n. Dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö di kɔn dhɔran go̱rɛ kɔn kɔn diaal. But politic kɛ kɔn cɛ dɛɛk. Bi lar ni ŋu ŋu mɛ, ram mi tëë nɛnɛ, ŋu ŋu mɛ tëë nɛnɛ. Ram mi banɛ nyier jɛ nɛnɛ, ram mi mɔ mi dɛɛk kɔn, kä lo̱k kɔn, kä näk ɛ gaat kɔn, kiɛ näk ɛ kɔn pa̱ny kɔn, kɔn i̱ di kɔn la ŋuɛ̈tni, ɛ mɛni di̱t kɔn, mani kɔn, nyiɛ mani kɔn, ɛ wuni kä dhɔran kɛɛliw rɛy rolan kɔn i̱ kɔn cual kɛ Nuääri. Mi wä kɔn ti wä kɔn kɛ rialikä, wä kɔn kɛ guic, wä kɔn mi cual kɛ politic, wä kɔn a da̱a̱k kamdan kɔn Nuääri. A ci siasa cɛ kɔn bi däk, banɛ dhɔran banɛ jɛ luäŋ kɛ mi lät kɔnɛ. So lueek kɛ kɔn wä nɛnɛ. Mi ji̱ ram mɔ ji̱n politician, you know, please cu dhɔrun, cu jɛ pär wi̱c. Dhɔr Nuääri gɔaa yɛ lo̱ŋ kɔ jɛn gua̱dan dap ci thi̱n, jɛn gua̱dan ti muɔr thi̱n, jɛn gua̱dan ti guur thi̱n. Ay de guur wala muɔr, cɛ li̱w wala kɛn li̱w, kiɛ tekɛ tëk bi ŋa̱c ni wä jɛn dhɔr Nuääri. Mɔnɛ diɛn dhɔran bɛ de thi̱n, ɛmɛn cäŋ a banɛ jiɛn. That is the only place mi la dhɔran mi dee kɔn riali jɛ kä, dee kɔn la̱ni jɛ, derɛ lɛt. But right now dhɔran tëë rɛy rikä. Cieŋ nɛ kɔn, cieŋ kɛn refugee camp. Thilɛ guäth ti gɔw ti kɔn thi̱n, kä ŋot ɛ bä ci kɔn cär. Ti kɔn kɛ tɛ̈rɛ kam ni kɔn kä ci kɔn cär. Nakä kɔn ɛ juɔ̱ɔ̱r ci kɔn cär. Ban rɔ̱dan kulɛ lɛl di, kä kɔn ti, kä kɔn ɛ ti ci gɔ̱a̱r, ɛ ti ci wänɛ kä level mi di̱i̱t mi dee kɔn cuɔ̱ndan dee kɔn ŋa̱c. Kä dee kɔn mat ni wä very important bä kamdan dee kɔn ŋa̱c bä. Man mi thilɛ jɛ, kä thilɛ mal, ma wec ɛmɔ la thilɛ luɔt. Another thing, a cäŋ canɛ kɔ ŋuan kɛ kɔn majority, wi̱n tin kɔn ti kɔn thi̱n, you know, tëë mi la naath ɛ däk, tëë mi la lar kɛ nɔn, nɛy ti tɔt, ti jäl kɛɛl wa leny kɛ nɛy ti ŋuan ti jäl go̱o̱li. So, ɛn nɛmɛ kä ruaadɛ derɛ kɔn nyuɔth ɣöö, mi ŋuan kɔn kä ci kɔn mät, ma dunan ɛ baŋ. Dunɔ mi kui̱ kɔn kä mät kɔn derɛ lam mi gua. So, ŋuandan a cia mi jiäk a lam mi gua ni jɛn. Kɔn cia wee nɛn kɛ gua̱a̱k ko̱r kä ruaadɛ, kɔn a nɛn kɛ bɛ kä development, ɛn daanɔ ti duɔ̱ɔ̱r ti thi̱n kɛ ɣöö tämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö, mi ci dämuɔɔr ci cum kɛ ɣöö derɛ mi gua derɛ lat, then bɛ la gua̱n tɛɛru. La guic jɛn ɣöö ti against that person kiɛ ti against jɛ. Kä ci jɛn da̱a̱n a go̱r kɔn lɔcdan kɛɛliw ɣöö dee dhɔran di jɛ la̱t a development a bi canɛ nyir kɛ nɛ kɔn lɛt lo̱ŋ canɛ jɛ päl. Mi lɛ ram mɔ kä lɛt mi gɔaa nhɔk ni jɛ ku encourage ni jɛ cu disappoint ni jɛ. Mi ɛ mi jiäk lät ɛmɔ yɛrɛ community lɛri jɛ jiökni ɛ mi lät ɛmɛ yɛrɛ community kɛ duɔɔp mɛnɛ. Then bɛ cu gɔaa yɔ mi cɛ rɔɔdɛ bi gɛr yɔ, okay, kä mi cɛ rɔɔdɛ gɛr cɛ cua mi gɔaa. Ɛn däman duni cäŋ kuɛth nyiɛk, lɛr yɛ ruac ɛmɛ ɛn ban nyɛ wä jiäk, kä mi dɔ̱diɛn nɔ bia tek mal.